Hello friends, today we shall learn the different sounds of letter C. Okay, sometime this letter C produce the sound of क and sometime this letter produce the sound of सौ. तो इस वीडियो में हम जानेंगे कब C का मीनिंग क होता है और कब C का मीनिंग सौ होता है. ओके, तो जब भी जो है लेटर C के बाद A, O या U में से कोई भी लेटर हो, that time C always produce the sound of क, यानी C का साउंड क बन जाता है. ओके, फॉर एग्जाम्पल CAT it becomes cat, COT it becomes caught and CUT it becomes cut. ओके, और जब भी C के बाद लेटर E, I या Y हो तो C की साउंड स हो जाती है. फॉर एग्जाम्पल CESS becomes sass, CITY becomes city and CYCLE becomes cycle. I hope that you have understood this clearly. Thank you.